Terima kasih untuk para penonton telah berpartisipasi membuang sampah pada tempatnya. Demi hidup yang lebih bermakna, apapun sampah di hidup kita, ayo buang pada tempatnya. Pintu teater 2 telah dibuka. Para penonton yang telah memiliki karcis dipersilakan memasuki ruangan teater. Mohon perhatian Anda. Pintu teater 2 telah dibuka. Para penonton yang telah memiliki karcis dipersilakan untuk memasuki ruangan teater. Terima kasih untuk para penonton telah berpartisipasi membuang sampah pada tempatnya. Demi hidup yang lebih bermakna, apapun sampah di hidup kita, ayo buang pada tempatnya. Pintu teater 2 telah dibuka. Para penonton yang telah memiliki karcis dipersilakan memasuki ruangan teater. Mohon perhatian Anda. Pintu teater 2 telah dibuka. Para penonton yang telah memiliki karcis dipersilakan untuk memasuki ruangan teater.